Diputar-putar baju sport, tak? Bapak, oh, boleh, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luruih jalan ka Batu Bajanjang, di situ ado. Ah, ndak tahu itu tadi. Ndak usah lah, pantun nak. Alhamdulillahirabbil alamin, allazi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallah. Panjang mana ambil dulu ceramah. Nah, sama kita muliakan, kita hormati ketua, kalau ko panariak. Semenanjung lah. Di kami di Nagari Centang Parenang tu dulu. Di nagari, apo, urang Panulak ni. Jadi, wak di Nagari Centang Parenang ko, inyo bertetangga jo Nagari Basiarak, Nagari Kacau Balau. Bapak Ibu nan berhormati, kemudian Baiturrahman, itu baso Arab, baso awaknyo tu. Babu artinya. Babu tu, baitun, ya. Baitu. Baitu tu artinya rumah. Baco-baco Baiturrahman tadi kan, cuman urang ndak tahu arti. They can have a big speech, so how I understand. Karena lah, bahasa Inggris, apa artinya? Itu arti, Bu? Ndak, samo aja kata. Baiturrahman, bait, lughatul Arabiyyah ma'nahu rumah. Ar-Rahman, alah tu dalam surah Bismillahirrahmanirrahim ayat. Nah, baco dia sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Arti Ar-Rahman. Paratian, pangasiah. Pangasiah. Jadi, Baiturrahman, bait, rumah. Ar-Rahman, pangasiah. Gabuang. Baiturrahman, rumah pangasiah. Jadi, rumah ko, Baiturrahman mandoaan awak bersosial tinggi. Bersosialisasi tinggi. Suko baragiah, suko basidakah, suko maanta kolak, suko mancaliak. Kok lapa urang, sidakah bali, kok tangah cupak mai. Pamurah. Jadi, Baiturrahman, doa, doa. Nah, jan kabalikan itu sampilik koyang. Caciang, caciang inyak. Tanah, tanah inyak. Baluk, baluk inyak. Nah, sia manyuruah mali caciang. Tantunyo sanggah dek panjul. Bukan dulu panjul lah. Urang tuo dulu salamo dulu, mungkin. Pak Wali Nagari nan hadir, kemudian Pak Kapolsek, Pak Kapolda, Pak Koramil, Pak Dandim, ado juo ibu-ibu kito yang mantan ketua jurutembak. Ado. Rami kawan. Ketua Ketua Majelis Taklim, BKMT. Bisuak di ma BKMT tu? Di Talang Babungo, ya. Ya, kok ndak diagiah nah, makan tungku jan nasi jo pisang, kan? Pisang. Dah. Kalau untuak pangajian ko, bapak ibu nan barati. Ah, kalau lah kuek nan di dalam tu, jangan di Talang Babungo, di Payakumbuah urang BKMT Sumatera Barat, payah sinan. Betul? Yes. 戏剧小说，去了云南看到位。 Ah, sabab masalah agamo ko iko nan nyo tanyo. Tapi kalau masalah paruik, nah, iko nan tanyo. Nah, lai donasi kini, lai makan, lai donasi. Makan, kanyang kini sakali. Minum, auih kini, lapiah auih kini sakali. Minum kini sakali, ko itu. Ko jantuang. Kalau untuak masalah akhirat, iman nan tanyo. Kalau untuak masalah paruik, itu je. Kalau manggeliang je, ado lah kepiangnyo lah 2 juta. Oh, Kak, aku 3 juta. Nah, husnul khotimah, husnul, jan kari-kari cabuik nyawa tu lah. Lah talok itu malaikat tu. No. Itu dia aka sajo, sujud, sujud, sujud. Suruah mangaji, nyo mangaji. Suruah basalawat, nyo basalawat. Malaikat. Kalau binatang, di ma paruik nan kanyang. Nah, itu. Tapi sabuah-sabuah binatang, jawi, jawi, ya. Sabuah jawi nyo tatap rumpuik nyo makan, ah. Itu jawi tu. Kalau manusia, nah, salapa-lapa paruik indak nasi, jadi nyo makan, ah. Tu wali nagari Centang Parenang tu mau turun bantuan. Turun bantuan di wali nagari Centang Parenang untuak jabatan 15 M. Anak sudah jabatan batuang lah sudah. Wali nagari Centang kan mananam cangkir bagai. Awak ka pai ka sawah bagai. Yes. Nah, itu agamo, Bapak Ibu. Sedikit demi sedikit, tapi terus. Daripada banyak, tapi sekali semua itu. Contoh mangaji, ka manikahan anak, saya mangaji besok. Jan. Sumbayang hari rayo sae tibo di lapangan. Salat limo kali sahari sama. Salat itu diwajibkan untuk orang yang beriman. Jangan sampai dilupakan menentang perintah Tuhan. Ingatlah, oh ingatlah, hai umat yang beriman. Nah, kan itu lagu Siswana, lagu kasidah tahun bara tu. Ha, tahun 50. 50, dibuek tahun 44, eh. Mulai dinyanyian tahun 24, dimasuak sepita September 2023. Nah, baliak-baliak ka September. Ya, urang aja kabaliak, urang baliak. Lanjut. Lah, bara minit tu? Lah. Bapak Ibu, luar biasa sekali. Nah, perjalanan ambo kamari tadi, alhamdulillah. Ambo tibo di Solok, Haji Panjul pun tibo. Jadi, ndak ado kami saling mangku, ndak ado. Ambo tibo dari Padang, di Koto Baru, Bapak Profesor Doktor Haji Panjul pun tibo. Dan kamari ko, samua kaki ambo jadi pungguang, pungguang samua jadi iduik, angok ditampo di iduang, asa kali ko ambo kamari ko. Alhamdulillah. Oh, itu ndak pek, kalau bahasa Arab itu ndak pek. Ma ismuka? Ismi Fatimah. Ma ismuki? Ismi Fatimah. Naam. La ta'rifu bil lughatil arabiyyah fasahah? La, la a'rif. Ai, itu sajo ndak pek. Lah, Bapak Ibu nan bahormati, kito bersyukur kepada Allah malam kini lai masih bangok aia baru, ya. Kalau lah baranti bangok, tu mati. Lai kalua masuak aia angok. Lai, sia nan magiah oksigen tu angok tu, sia nan magiah? Anak kakak pancu petek awak. Dah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benar. Ko batang pisang, di sabalah ko kan tumbuah batang pisang. Sia nan manumbuah? Allah Subhanahu. Itu namonyo nikmat. Sihat badan diagiah wakatu, kesempatan malam kini ko kito bakumpua, itu izin Allah kasadonyo. Allah nan maagiah. Nasi anak ayam turun 10, pati satu, tingga satu. Tuntuik ilmu basungguah-sungguah. Oh, Ya, betul. Anak ayam turun 10, pati satu, tingga sambilan. Tuntuik ilmu basungguah-sungguah, amal ibadat manjadi tolak. Lai sumbayang, lai bazakat, lai puaso, lai baco Quran. Rumah ka tingga, oto ka tingga, laki ka tingga, bini ka tingga, anak ka tingga. Oh, tanah nan laweh, oh, yo ka tingga, mapabalie. Ya, selamat datang, Pak Gubernur. Selamat datang. Tadi yo. Halo, lah. Lah. Alhamdulillah wa syukur, bersyukur, ya Allah, Kau jadikan kami saudara, hilanglah rasa perbedaan. Kasadonyo, Bapak Ibu, diagiah dek Allah. Nikmat tu diagiah dek Allah sadonyo. Aia, sia nan ndak manikmati aia? Mau kafir, mau presiden, mau urang biaso, mau jadi pejabat, mau tinggi, pak jawab, pak wali, urang biaso, kasado, sia sajo maminum aia sajak ketek. Eak, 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 minum aia. Ado urang kafir nan ndak minum aia? Pasiak, urang biaso, urang macam. Minum aia sado. Pisang, lah bara kandang iti sajak ketek, pisang. Lai ado awak nan pandai buek pisang? Ndak ado. Ikan lah bara ikua abih. Ambo tadi makan ikan. Ha, ayam, makan ayam di kelok, tadi makan ayam ambo di kelok. Ya, Pak Profesor Doktor Haji Panjo. Pandai buek ayam buek singguang? No. Nah, begitu Allah mamasukkan iman ka dalam diri awak. Jadi ciptaan inyo ko, pikirkan ciptaan Allah. Ko bukik ko, Bukik Barisan ko, nah ya, apo lai katigo lurah ko jalannyo ekstrim, ya, ekstrim. Ko bukik-bukik ko, Bapak Ibu, sia nan maunggok tanahnyo katigo lurah? Ado satu niniak awak. Nasrul Wahid satu, Nasrul Wahid. Betul. Nah, tanah yang pengangguran yang tidak dipakai selama 2 tahun, beli ka darah. Kecek Nasrul Wahid, lah pandai buek tanah. Kecek Nasrul Wahid, emangnya nenek moyang tu pandai bikin tanah? Bisa bikin tanah, yang milik pada tanah. Yang punya tanah itulah Allah. Sia yang kafir, sia yang ingkar, sia yang mambuek kok nyusia dek Tuhan dari bumi ko, ha, tamanuang tu. Kok diusianyo dek Tuhan di bumi ko, ha? Ndak namuah solat ano. Pergi dari bumi, usia dek Tuhan, apa ngawak? Wih, jisim jauh ko, cenah kok kawan itu saja nongkong pau. Nah, bawa nan punyo. Allah mamasukkan iman ka dalam manusia tu, dalam diri manusia tu, Bapak Ibu nan hormati, dengan kesadaran awak sorang-sorang. Tapi dia tahu. Tapi dia tahu. Nah, tu tentara Tuhan nan bakarajo. Ciptaan Allah, angin, awan, alai, nah, sakajo samo je. Uap, uap lauik. Kalau ndak ado angin, itu lauik itu. Angin nan mambawa, yang bawa awan tu. Ah, kama diturunkan hujan kini? Kini di Batu Bajanjang diturunkan hujan. Ah, kini diturunkan hujan di Amerika. Kini diturunkan hujan di Israel. Ah, di ma? Sia nan maatur tu? Ah, kan ndak sato. Angku, Pak Etek, mangak, adiak, cucu, laki, kakak, awak. Kan ndak sato. Memang tu ndak murah. Proses. Batitiak paluah tu. Tamasuak mambaco ayat Al-Quran, mamikiakan bukik, mamikiakan sia nan mananam jaguang, sia nan manggadang anak padi, sia nan manggadang anak maiduik, maagiah roh ka dalam ikan, sia nan maagiah roh ka dalam kabau. Ha. Sia nan maiduik tu, ha, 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 ha. Sia nan masuak roh tu. Sadalam itu, dengan sendirinya kito akan timbul takjub kepada Allah. Nah, takut kepada Allah. Nah, kalau Allah mau dalam surah Al-Baqarah, dalam Al-Quran, surah Yunus, kalau Allah mau manjadikan urang di bumi ko baiman ka saudara, ndak payah aja ya Allah, bagi Allah, ndak payah bagi ya. Dalam surah Yunus. Kalau Allah mau manjadikan urang baiman ka saudara, bisa. Nah, itu di rumah Nabi Yunus itu, tapi sambilan buat awak seluruh manusia. Mudah di Allah. Tapi Allah pingin malalui kesadaran. Ah, ko bumi ni nah. Ko lauik ni nah. Ko siang malam ah. Ko Allah ciptakan matoari, bumi, langik, kulik manih, samacam. Ko ciptaan ni nah. Malalui aja gimau, malalui Al-Quran. Kalau ndak awak baco Al-Quran, mako yang akan maajari awak beko setan. Kalau ndak guru tu, guru setan tu. Ha, kecek setan. Ya, bayangkan lah. Nah, ini siap lah, dia baik tak naik. Besok, besok, ini dinai. Ndak manusia semua murah. Oke. Kecek saya.